Nadiskubre dagiti otoridad dagiti naabandonar at tarikayo iti maysa a bakante a lote iti barangay poblasyon iti Burgos, babaen ti report ti maysa a concerned citizen. Iti panagturong dagiti barangay officials kaming ti pulisya ken sumagmamano forest rangers iti lugar, nakita da tinasurok 50 a pidaso ti tarikayo ken dagiti napuka na kayo. Sumagmamano kadagito iti maibilang a rare. Ngem kunada a posible nga addapay tinayon da. Ti pay ket di naibaga digiti forest ranger tay ti dekalman ket kasla nalaing digiti nang putol ta ada baet-baet na kunada ada baet-baet na so ada paglemengan pay lang digiti maputulan sir nga kay kayo ket ada pay ti jay no agpapauneg pay di jay nga parte met lang inti deto nga bakir sir nga bangbanggitan mi nakalbon digiti dadakkel nga troso iti naikikat i giant. Patyan na arabi iti pan nakapasamak ti illegal logging ken nausar ti chainsaw asaan a naringgor ti makinana. Kunay ti chairman nga addan iti person of interest ken rumrumwar datin an iraman daytoy iti metlaeng kapada nga illegal nga aktibidad. Medyo kurang ngamin ti ebidensya tayo tata at DJ witness tayo willing ka no iso nang ag-testify if ever man nga may investigaran pay detoy kunana. So ti kurang na lang amin awan iti video na nga aktual nga isudat ti ag-change so mismo. Posible nga inot a subya-subyanan digiti maatap nga illegal loggers digiti tarikayo ken maputed da iti babbabasit tapnon saan une amadlaw ni ilugan da dagitoy. Dagiti dadadakkel a kayo ti mabalin na mailako kadagiti agar-aramid ti furniture, idinto a mapati a maaramid met nga uring digiti dadduma. Mo yung kinakweson natin ka amo tayo no kasama karigat ti panagbiag. So dagito ay parts of the livelihood da may isa pa nga concern ko apo ket ti panagasin ti panagluto ti asin kayo mo ti mausar. Numan pay maawatan ti mayor a pagsapulan digiti sumagmamano nga umili iti panaguring, kunana naske na masurot latta digiti pagganurutan. Sakbay iti panagpukan da kadagiti kayo, umuna ang may pakadapay laeng kadagiti maseknan nga ahensya tapnon madeterminar no anya a klase ti kayo dagitoy. Innayon na nga uray adda iti bukod adaga ti kayo a mapukan, nasken latta ang may pakadapay laeng daytoy. Lakit di nga na tudyo tay tao nga umay mga ramid mga ala iti cutting permit na issue tayo apo masapol nga once nga na uri adayon ta unag tilawlaw ti solar mo makasapulan nga makat ikamot niya po sa ti apo metro iti certification nga ikat na niya nga kayo ta posible nga adda digiti madisgrasya na or within the location mo dagam bulam let's say digiti mahugani kung mabalin mo nga usaran nga pagbalay kailangan lang apo iti cutting permit na through DNR man din. Maysa ka dagiti negatibo nga epekto ti illegal logging ket iti pan nakakalbo dagiti kabanbantayan, arason met ti soil erosion ken nakaro alayos. Innakurak ti mayor a seryoso da iti panangsalwad ti aglawlaw kang runaan dagiti kabanbantayan da. Itay laing talabes, naimula iti agarop pitugasot a fruit-bearing trees iti barangay Agaga. Kunana a regalo daytoy para kadagiti sumarsaro nga henerasyon. Ngem tapno nagbali na nabalay di, nasken iti kooperasyon iti tumunggal maysa. Mark Magdirila, Balitang Solid North.